Good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. No idea kalman na may isang epileptic iti pimusay, gapu iti panakalmes ijay iliaban na. Sa balimet ti pimusay, gapu ti panakalmes iti ilti Dingras, Ilocos Norte. Nabigbig dato yung biktiman Rizal Monte, nagtawin din na mapulong at inem, may isang manalo naging dagtibarangay Saludares sa Dingras, Ilocos Norte. Ti biktima ket nalmes iti Pasan River, iti Barangay Lanas, Dingras, Ilocos Norte. Alas 10 iti bigat iti tanapan ti biktima iti Karayan, kaduan gayem na kaskadasal Sovera, kini Hansel Mabanag, nga dagito ket Barangay Salutares, tapi kasi akpipiknik da, iti nakamat na Karayan ken nagiinom. Ne, DJ. Alas 12 iti malem, dito na pa nagdigos ti biktima, nga sumeten iti napan nakalmes. Nakita sa iti kadwana, nga nalmes sa iti biktima ket ni Taray, iti Dingras District Hospital, ngem sa municipal iti abiyag na, nagtanag na dead na arrival, Idol Bernard. Segon kin Dr. Katarina Damasco, iti biktima ket pimusay, aga po iti panakalmes, aminado medika aduana, nagabot kinabartek da, nalmes tila kay nga napan nagipiknik, nagdigos iti Karayan, iti Barangay Lanas, Dingras, Ilocos Norte. Na iturog na Idol Dance ni Amalakay, yan taon nagtakarayan, kasay, di ba? Wan, agpaw-paw siguro, agpaw-paw sa ang tuloy-tuloy maten dati panakausaw na Idol Bernard, tanalmas maten iti nakamat nga Karayan. Iti agda mga min kita medyo nadalam iti Karayan, hanggang po iti banda na dumaya, ad iti panagtutudo na, itay napalabas na aldaw, Idol Bernard, itay agsapa grabe, manen. So nga medyo ko nalulam iti tangatang, tinati shear line ket mga biktar, kada iti weather system tayo, iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti sa balipay nga damag, may isang one person iti natiliw, iti ili ti Pagudpod, Ilocos Norte. Babayan ti RMF Buiwan, ken ti PNP, natiliw iti Agnagan Dominic Curameng, alias Dumdum, ken Niknik, nga agtawan ti 22 nga construction worker taga Barangay Pansian, Pagudpod, Ilocos Norte. Ti suspect ket natiliw, nga po iti kaso ng robbery, ni Procat manibod mismo iti MCDC Banggid, iti kaso tinakamat sa tanga akusado, iti panagtatakaw. Narekomendaran ti 18,000 pesos kas temporary bail bond, dahil tinakamat at tanga suspect Idol Bernard, ket na medical examination, sakbay-pay nga na-return warrant, nuno na isubli iti korte, nga nagtoodan datoy warrant of arrest na. Second ti PNP, sa narigata nga ng Kimeg, iti suspect gabot voluntaryo, nga simuko apaman, nga nakita dati bitbita nga warrant of arrest. Very good. Iti nagpatnag, Idol Bernard, may bilang nga peaceful, iti kadalay iti kandidato, iti alyansa para sa bagong Pilipinas, iti probinsya, gabot very visible, iti pulis nga nagpantay, since di kalmaan ti bigat, agpatingga iti radi, peaceful itlagpatnag iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aremen.